Okei, mehed. Viies mäng. Me oleme juba kõike proovinud, aga me peame ikkagi siia seeriasse midagi uut veel sisse tooma. Ja me peame üksteist usaldama. Seega ma olen midagi välja mõelnud, mis meid aitab. Rasmus, astu kastile. Nii, Rasmus, nüüd on väga oluline sulema silmad, usaldama võistkonnakaaslasi, lase end vabaks ja lase end kukkuma. Ta läks sinna poole. Oota, see ei toimi, seda me ei tee. Äkki Pretil on mingi parem mõte.